jangan lu. Ayo, jangan lu, awas lu. Awas, gak cuma mas. Oke. Tapi gak dia. Bisa betul deh. Bapak ketol ngomongnya, liatin aja. Tadi gue dapet imprang. Siapa? Perang apa tadi? Perang. Di depan tuh, ada itunya tuh. Macet tuh, parah. Siapa? Tadi kata orangnya, macet mas, parah. Siapa yang bilang? Itu yang wajib kuning tadi. Yang kontra. Kontra mana? Jol. Itu lampu merah sana. Soalnya pengen les. Les? Les kemana? Di Magama. Wah, enak. Hebat banget tuh belum agama lu. Iya. Itu suaranya kayak gitu doang. Jadi ini cuma 8 tombol. Nggak bisa ganti-ganti lagi. Ya, ada belum ada lampu-lampunya. Sam, coba pencet Sam. Ya, tak mati ini. Terus sampai karena mau orang fisik. Mas. Langsung biasanya nggak bisa Sam. Nah. Mati lah. Oh ganti telet ya. Om nanti naik masuknya lampu merah yang keberapa? Yang kedua sana tol. Ikut Sam. Ikut Lampu merah Sam. 2 kan? Hah? Lampu merah 2 mana? Aku ini di lampu merah sini. Sini. Ini Sam. Satu lagi sama dulunya. Iya. Sama.